Neupeuthèe bak geutanyoe, "Ana muwakkilu bi anfasika." Lôn sidroe malaikat Allah nyang neuutus lé Allah untuk bi nafah udara nyang gata tarek, nyang gata peuleueh, ban mandum nyan tugaih lôn bi keupada gata. Uroe nyoe hana lé udara nyang jeuet tahirup lam hidong gata, nyang jeuet tapeutamong lam babah gata, ka abéh jatah gata. Tamong deungon malaikat nyang keulhèe, mak. Trok malaikat nyang keupeuet wajéb tameurumpok ngon ureuëng nyan óh tamaté. Peue neusampaikan beurita lé ureuëng nyan? "Ana muwakkilu bi ajalika." Lôn sidroe malaikat Allah nyang tugaih bi keuseumpatan tempo keupada gata. Uroe nyoe ajal gata ka trok, maka bak watée nyan seuleusai malaikat peuet droe nyan, trok malaikat karaman katibin nyang tugaih tuléh amalan keubajikan geutanyoe. Phon mak geupeuriksa seumayang tanyoe, geupeuleumah amalan seumayang. Mulai daripada umu 15 thon luho bèrèh, asa bèrèh, maghrib bèrèh, insya bèrèh, suboh lam dikaih. Ka hana bèrèh bak suboh. Ka tamong watée taeu amalan suboh hantom na taseumayang suboh. Peuriksa amalan-amalan nyang laén mak. Bèrèh bandum amalan geutanyoe. Nyan, keumudian geupeuleumah amalan keuburukan geutanyoe. Ka deuh amalan keuburukan. Peue amalan keuburukan nyang paleng rayeuk bak ureuëng inong? Ureuëng inong jumôt ibadat. Beuet majelis taklim rata sagoe ureuëng inong peunoh. Beuet majelis taklim rata masjid ureuëng inong nyang peunoh. Meunyoe na ureuëng inong 70, ureuëng agam 15 droe. Rata teumpat rab meunan. Mak, lôn peugah bacut bèk beungèh mak beuh. Ya, lôn lakèe meu'ah. Le that-that tamong nuraka ureuëng inong ngon gara-gara teumeureuka ngon lakoe. Nyan kalon. Lakoe hana seumayang na wajéb takzim, mak, wajéb. Wajéb takzim walau lakoe hana geuseumayang. Saboh sagoe meuklèh, masalah lakoe hana seumayang laén masalah. Tapi keuwajéban keupada istri untuk meumuliakan suami wajéb. Maka mak, tanyoe bangon lakoe bèk meunyék-nyék keunan mak. Atai tanyoe ureuëng inong galak meunyék-nyék. Beudôh lakoe hék geu-ék u ban lé geupluek dada, bulèe-bulèe dada meukeumah ateueh bak u idéh. Nyan geucok geuwoe, geupuwoe saka teungoh kilo, eungkot masin 2 on, geuwoe reman geuh. Tumpang keuieng ikeue rumoh. Ah! Beungoh geujak seupok droeneuh, ah! Peue nyang neupuwoe? Eungkot masin, eungkot masin labé-labé, ah, gak klo puyong-puyong daripada ujong eungkot masin. Nyan, nyan mak calon-calon asoe nuraka. Maka mak droe peue nyang geupuwoe lé lakoe beuseunang até deuh. Geupuwoe meulôh, meulôh, lôn kok hawa kok meulôh, keuneuk dagun asam geuh. Geupuwoe surée, padahai surée ka beureutoh pruet puwoe. Oh ma, surée nyoe beureutoh ma nyang hana laén, kalau nyoe lôn bloe nyang kön hana meurumpok, nyoe ramé di lam keuluwarga na 10 deuh. Meunyoe tabloe nyang barô hai ma sinong sikilo kan 40 ribée. Ma nyang ka teubiet pruet nyoe sikilo ibi 15 ribée ka keu lôn cok nyoe. Hana peue nyoe pruet nyoe mamèh pruet nyoe. Ha, neukalon. Meunan tapeuseunang até lah. Saté até lakoe. Watée geujak lakoe mak keunoe nangéng mak, keunoe nangéng. Ya, watée geujak lakoe keunan lakée izin lakoe, lakoe pih hana tom lakée izin bak peurumoh watée jak lakoe. Jak aju nyan hana lé reupok habéh reman. Ha, jak aju. Kiban cit lakoe peugah bak peurumoh watée jak, ho dan jak peugah. Doa peurumoh teungku cukup hebat keu geutanyoe. Nyan, geutanyoe peurumoh watée lakoe neuk jak nyan. Sinyum jaroe. Lakoe droe teuh mak, neubalek-balek jaroe, ha, hai com neucom rat rueng jaroe, neubalek rat batén jaroe. Jaroe. Soe lakoe? Lakoe droe bèk lakoe gob. Bèk lakoe gob meusaneun idéh nyoe uroe raya keunan mak. Ha, ka trok jatah uroe raya. Nyan meunyoe keu lakoe gob. Nyan glah-glah nyang ka tasimpan setahun nyang lalu, nyan nyang ka mabée tasampôh, tarah, tapeugleh, le tasampôh, tasijot ié, keumudian ka tho glah nyan ka abéh trok jamé, nyan peuduek ié saboh-saboh duek nyang lagée nyoe neuduek mak, keunoe nangéng mak, meunoe neuduek, mak. Ah, meunoe neuduek, ah, meunoe neuduek, keu lakoe gob mak, ah. Tet, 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 na trok ié keu nyan mak. Na trok ié saboh-saboh, saboh, saboh, saboh. Sira takheun tajieb malée-malée deh. Neujieb ié teungku. Ha, lakoe. Lakoe gob, lakoe droe. Lam plôk aqua geulah. Oh, empat cit. Meunyoe jameun mak cukup romantis. Jameun nyan kalon mak jameun. Makai tanyoe mak kon kaya nyan gohlom teuntèe bahagia deh kadang-kadang ya. Kaya gohlom teuntèe bahagi. Allah jeuet neusom bahagia dalam hidup mis. Allah jeuet neusom menderita dalam kekaya. Allah jeuet neusom susah dalam harta. Allah jeuet neupeuduek bahagia dalam geutanyoe gasien. Nyoe teungku bahagia nyan tergantung di hati geutanyoe. Neukalon mak, neukalon na bahagia mak beuh? Neukalon mak. Lôn neuk tanyong mak. Hai mak, tameukawen ngon sidroe ureueng agam nyang tanyoe galak na bahagia mak? Na bahagia? Bahagia. Peue teuma meukawen nyan? Pernikahan nyan yaitu mengangkat saboh huköm mak. Berpindah dari huköm hareuem menjadi huköm haleue kan mak? Aduen. Watèe jameun aneuk dara nyang lewat bak jalan tajeungeuk rak lakèe bintéh. Hareuem. Apalagi takalon deungon syahwat bahagia. Tasentuh ureueng inong nyan huköm jih hareuem, apalagi nyang laén. Tapi lheueh tameukawen mak, deungon saboh lafai nyang cukup singkat, aduen. Peue teuma takheun, geukheun lé wali ureueng inong mak, keunoe neungieng neukheun. Hana panyang geukheun. Ulôn peunikah aneuk dara lôn. Meuseue. Fitri Yani. Na Fitri Yani nyoe? Binti Abdurrahman. Keu gata, Bang Mulyadi bin Usman. Deungon jeulamèe 12 manyam meuh. Geukabul oleh sang suami, ulôn teurimong nikah aneuk droeneuh ayah Fitriani binti Abdurrahman keu ulôn deungon jeulamèe 12 manyam meuh tunai. Na panyang ayah? Na panyang? Hana ka ya? Siminèt ban dua boh ijab kabul nyan ka seuleusai. Ijab ka lheueh, kabul-kabul ka lheueh. Nyan sagai nyang peureulèe. Berpindah dari huköm hareuem menjadi halal, bahkan sunnah. Jameun tatilék ureueng inong nyan jeuet keu desya, uroe nyoe tatilék ureueng inong nyan bahagia, jeuet keu pahala. Jameun teupèh jaroe gobnyan ngon jaroe geutanyoe hareuem, uroe nyoe justru meurumpok pahala. Bahagia keu nyan mak tameukawen ngon lakoe nyang sama-sama tagalak. Nyang lôn peugah keu nyan mak neukalon bacut teuk ukeue. Rupa jih harta hana menjamin bahagia. Lheueh tameukawen ngon sidroe ureueng agam nyang tagalak lé geutanyoe. Lumrah geutanyoe di Aceh mak peubuet deuh meutani jak u blang. Watèe beungoh ayah, na neuturi itangen agam ureueng droeneuh tangen onta nyan na neuturi mak. Nyang kring, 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 na neuturi. Beudôh Bang Mulyadi. Ha, neukalon. Neuék Bang Mulyadi, neucrup. Ha, meunoe tangen. Nyan geuwéng tangen, it, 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 ciat, ciit, ciat, ciit, geuwéng Mulyadi. Kheun bak Putri, "Dek Putri, ék likot." Dek Putri, imumat bak keuieng suami. Nyan. Jak u blang, eumpang ipok saboh, trok bak keudè ié geudong. Bak keudè warong, peue geukheun bak ureueng meukat ié. "Cut bang, neubèh kupi meu-2.000 rupiah." Neubungkôh kupi saboh plastik ubeuet, na leubèh pèng 500. 500 teuk putra nyoe. Neuboh pisang goreng mantong sikrek. Beudôh lhat ié bak teutangen-tangen, bada sikrek beurangkat. It, it, ciat, ciit, ciat, ciit, ciat, ciit, geukayôh tangen lé Bang Mulyadi. Trok bak ateueng blang. Lam blang peurumoh geuyue duek bak ateueng, gobnyan geucah bulèe atueng. Jeuem geukalon ka trok poh 10 mak, ikheun lé peurumoh, "Cut bang, eh, cut bang, eh, cut bang." "Na lôn Dek Putri, keunoe neujak ka trok watèe tajieb ié." Ha, neukalon ié nyang 2.000 meunoe mak, neuléng lam saboh geulas aqua. Neujieb lé Bang Mulyadi saboh teugok, neujieb keu peurumoh saboh teugok. Pisang goreng nyang sikrek meunoe neublah dua. Siblah ipajoh lé Bang Mulyadi, siblah ipajoh lé peurumoh Bang Mulyadi. Sira geuduek neupeugah haba dua, tet, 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 geukalon ka lheueh beudôh geuwoe. Wéng tangen lom. Mak na bahagia? Bahagia. Karena lam pikiran manusia menganggap harta itu adalah jaminan kesenangan. Sehingga Kemudian lé sidroe ureueng inong ideusak lakawa lagèe keujadian bak Sa'labah sahabat Nabi untuk mita péng. Sehingga lam blang tinggai seumayang, lam glé tinggai puasa, demi untuk geureumpok harta. Dudoe teungku kaya bak mita péng. Watèe ka kaya mak. Nyan, watèe ka kaya. Hana lé sapat, moto ka na, sipatu ka meukilat, Honda ka dua boh, seupôt lakoe poh 4 seupôt, beudôh bajèe ka steady, peurumoh jingkeu aneuk iyup bak limeng, lakoe beurangkat. 3 buleuen keumudian, ipuwoe peurumoh nyang keudua. Kaya nyan bahagia tidak? Tidak. Ikheun lé peurumoh meunoe, adak meukeuteupeue meunan leubeh gét gasien keutimbang kaya. Meunyoe jameun teungku peunoh ikheun lé peurumoh, ikheun lé lakoe bak peurumoh watèe ban kawen gasien. Indahnya bulan tak seindah wajahmu manis madu. Tak semanis senyummu pandanganmu, oh gemetar jantungku, oh tatapanmu, oh meuthot-thot tuotku. Jameun, tapi dudoe ka hana lé bahagi. Rupa jih, dudoe watèe ka ipuwoe peurumoh laén, peue ikheun lé peurumoh nyang peurtama, meunyoe meunan hai bang neucre lôn keudeh, neucre lôn keudeh, neucre lôn keudeh. Nyan, neukalon. Ka cre, rupaya óh ka kaya ka meupi. Maka mak, itu tameulakèe kaya hana masalah. Na doa, Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, sampai seterusnya. Lakèe mak hana masalah. Tapi tapeugah bak Allah, kaya beujeuet tanyoe ureueng kaya nyang dermawan, yang peduli kepada nasib fakir miskin, orang kaya yang peduli kepada anak yatim piatu. Meunoe mak ka lheueh tasantun. Mak, naroh péng tanyoe dalam nyan. Mak, meunoe watèe santun aneuk yatim naroh tanyoe bacut inan, mak. Mak, na, mak. Na, mak. Nah. Aneuk yatim meunoe bahagia itreun. Itreun, ipeutreun oleh-oleh. Walau sikrek ija krong, mak, walau 50 péng, lalu 5 péng lam amplop bahagia. Uroe nyoe geutanyoe ka tateruskan buet nyang neupeubuet lé Rasulullah. Rasulullah bapak daripada yatim. Rasulullah bapak daripada ureueng-ureueng gasien. Rasulullah selalu menyantuni aneuk yatim. Bahkan Rasulullah paleng beungéh neuh kepada ureueng nyang membuat aneuk yatim menangis sedih ngon gara-gara geutanyoe. Tanyoe rumoh bersebelahan ngon aneuk yatim. Kita punya kekayaan, kita punya harta banyak, punya makanan lebih. Aneuk yatim deuk-deuk droe mak di samping rumoh geutanyoe. Ingat, azab Allah akan neupeutreun, mak. Uroe nyoe mak ayah-ayah nyang berbahagia, ata nyang Nabi peugah jameun ka troe, mak. Meunyoe broken tadeungoe, mak. Hana tadeungoe lagèe uroe nyoe, mak. Uroe nyoe neucabot gaséh sayang lam até manusia, mak. Syedara geutanyoe nyang na di Palestina. Uroe nyoe mereka tidak ada tempat berlindung. Tidak ada berteduh. Geujak keunoe kon, geujak keudeh kon. Anak yang masih di bawah umur. Sineuk-neuk aneuk jaroe dikoh oleh Israel laknatillah. Dipeujra kaum Palestina, dipeuhanco nanggroe Palestina. Padahai watèe talop lam sejarah, Israel itu tidak punya tempat. Mereka pendatang, mereka pengungsi di nanggroe Palestina. Akhirnya Israel menguasai, ingin menguasai nanggroe Palestina. Mereka tidak ada tanah di Palestina. Mereka tidak ada tanah di Yerusalem. Tapi akhirnya mereka mengusir penduduk asal yang awai-awai nyan inumpang bak nanggroe Palestina, ilet Palestina, ineuk rupah teumpat nyan lé awaknyan. Watèe broken dipoh aneuk Palestina, iteubiet darah lam punyueng, iteubiet darah lam hidong. Meusapat aneuk Palestina dalam rumoh sakét. Uroe nyoe rumoh sakét nyan dipeuhanco oleh kafé laknatillah. Di masjid Palestina, Masjid Aqsa, tempat perjalanan Rasulullah, Ketika Nabi neu-Isra Mi'raj, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, teumpat neupiôh Nabi. Rumoh Allah, Baitul Maqdis, tempat yang sangat suci, uroe nyoe dikotori oleh para musuh laknatillah. Dipadamkan lampu yang na di nanggroe Palestina. Mereka mengusir Palestina untuk tidak bisa berjamaah di dalam Masjid Al-Aqsa. Tapi satu langkah pun Palestina han jitem gerak langkah bak tempat nyan. Andai kata Palestina meninggalkan nanggroe Palestin ini, kewajiban terhadap geutanyoe ureuëng Islam segenap dunia untuk menjaga Masjidil Aqsa peninggalan Rasulullah. Uroe nyoe Palestina mantong dijaga Masjidil Aqsa. Mereka rela mandi darah. Mereka rela punya dipotong sedaging demi sedaging. Ditop-top tuboh awak Palestina lam penjara Israel. Ditarék sikin, disuet, ditarék sikin, disuet. Dipasoe busoe dalam punggong, iteubiet rot babah. Ilanya Palestina oleh Israel laknatillah. Mi ayah-ayah banmandum, Palestina itu bahagian dari kita. Palestina itu saudara kita. Di nanggroe Palestina tempat lahirnya para anbiya-anbiya. Makam Nabiullah Ibrahim berada di nanggroe Palestina. Nabi Ismail di Palestina. Maka para hadirin sekalian, wajib terhadap geutanyoe untuk melindungi rakyat Palestina. Na ihue céléng mak inoe keu Palestina? Mak, padub-padub ureuëng nyang ka u likot na jihue céléng u Palestina bak geutanyoe, mak? Nah, na geutreun tokoh-tokoh masyarakat lam gampông geujak hue ala kadar sumbangan bak geutanyoe, mak, rata rumoh. Na neutiek, mak? Na neujok, mak? Alhamdulillah. Hana péng, mak, neumutang, neujok sebagai makanan. Uroe nyoe tanyoe tajak keudeh han mungken. Tapi doa geutanyoe terhadap Palestina, syedara geutanyoe nyang na di Palestina. Péng nyang 5.000 geutanyoe suet, mak, tapasoe dalam kotak amal, takirém keu nanggroe Palestina. Itu bentuk peduli geutanyoe terhadap kaum Palestina. Maka mak ayah-ayah banmandum, uroe nyoe terjadi di nanggroe Palestina. Tidak tutup kemungkinan kejadian itu akan terulang terhadap geutanyoe di Aceh. Tidak tutup kemungkinan, tameudoa beubék, akan trok penjajah-penjajah berikutnya yang akan dijajah geutanyoe sebagaimana dijajah kaum Palestina. Maka mi ayah-ayah banmandum, perang nyang ka terjadi nyoe, yang terjadi Israel dan Palestina, itu adalah fi sabilillah. Mereka menjaga diri, mereka membela tanah mereka, mereka membela agama mereka. Yang maksud Israel menghancurkan Baitul Maqdis, kiblat sigohlom berpaling kepada Ka'bah. Kiblat pertama geutanyoe ureuëng Islam adalah Baitul Maqdis. Uroe nyoe Baitul Maqdis yang tertutup, tidak ada lagi yang masuk dalam Masjidil Aqsa. Orang yang menyumbang sumbang Palestina ditahan oleh para Israel untuk makanan bék trok ke Palestina, sehingga aneuk Palestina mantong umu 2 thon, mak. Mereka belum tahu apa-apa. Justru aneuk manyak nyang mantong ubit diilanya, disie-sie ban saboh tuboh, mak, dikoh sineuk-neuk aneuk kaki, ditot, mak, ban saboh tuboh aneuk Palestina. Hati mana yang tidak hancur melihat saudaranya diancam oleh para musuh Allah? Maka mak meudoa, mak. Kunut nazilah, mak, uroe nyoe, mak. Lheueh seumbahyang, mak, neugrak jaroe, mak. Lheueh neubaca kunut biasa bak seumbahyang suboh, mak, neusambong deungon kunut nazilah. Allahummahdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, keudaimu, wa barik lana fima a'tait, wa qina birahmatika syarra ma qadait. Lheueh neumeudoa, neutamah doa laén bacut, mak. Allahummansuril Islam wal muslimin fil Falistin. Allahumma nsuril Islam wal muslimin fil Falistin. Allahumma nsuril Islam wal muslimin fil Falistin. Wa ahlikil kafarata wal kafirin. Wa ahlikil kafarata wal Israil. Wa ahlikil kafarata wal munafiqin. Ya Allah, neutulông ureuëng Islam nyang na nanggroe Palestin dan neupeubinasa kaum Israel nyang uroe nyoe diilanya syedara geutanyoe. Hati yang jauh dengan Allah melihat syedara seiman dibelenggu oleh para musuh Allah, diancam dan dibunuh di depan mata, tidak ada rasa sayang dalam hatinya. Di mana letak iman geutanyoe, mak? Maka uroe nyoe, mak, geutanyoe hantom tajak tameudoa Palestina nyan beuseulamat dari ancaman para kaum Israel. Mi ayah-ayah banmandum, gurée ulôn tuan nyang ulôn tuan peumulia. Maka dalam hal nyan, taingat mak peusan-peusan Rasulullah. Nyang Rasulullah sabe-sabe berpesan bak geutanyoe, hana sempurna iman geutanyoe sidroe manusia, gohlom sempurna Islam geutanyoe sidroe hamba Allah, bila memang gohlom ada rasa iba, rasa cinta kepada saudaranya, sama seperti mencintai dirinya sendiri. Gohlom. Meunyoe ata nyan gohlom, mak, jangan bilang kita orang yang beriman dengan Allah. Maka umi banmandum, syedara lôn nyang meutuwah. Kiban mangat lahé iman lam tuboh geutanyoe, mak, uroe nyoe? Nyang ka meurajalela lam gampông, mak. Ureuëng Islam sabe keudroe-droe uroe nyoe ka geumeudawa, mak. Ureuëng Islam sabe keudroe-droe ka geumeupaké, mak, uroe nyoe. Ngon BO basalah, mak, ka meuputôh taloe silaturahmi. Padahai Nabi ka neutham geutanyoe. Ureuëng nyang peuputôh taloe silaturahmi salah saboh tanda binasa iman singoh keutika maté. Mi ayah-ayah banmandum. Dubna cre-bre ayah ngon aneuëk. Dubna cre-bre adoe ngon aduen. Dubna cre-bre jiran sama jiran. Masalah BO sagai, mak. Neukalon masalah nyang teujadi lam gampông. Sidroe ureuëng geuadée padi, mak. Neukalon keunoe, mak. Sidroe ureuëng geuadée padi. Sidroe ureuëng geupeulara manok. Manok ikalon padi icoh. Beudôh manok nyang na i rumoh blaih nan ijak coh padi nyang na blaih nan. Ban geuteubiet ureuëng adée padi, geuparoh manok, "Shh, shh," beudôh manok iplueng. 5 minét keumudian ibalek lom manok nyan. Nama jih binatang hana akai. Geuparoh lom keudua kali, "Shh, shh," beudôh manok iplueng. Kali nyang keulhèe han ék geuparoh lé, geucok barèe neurom. Pam! Geurom manok. Patah aki manok. Watèe ka patah aki manok, neukalon mak, ngon saboh manok ék na jeuet keu masalah. Patah aki manok aduen. Patah aki manok ayah. Beudôh ureuëng po manok neukalon. Bak binéh pageue neudong neutumpang kieng. Kureueng aja, hah? Ngon manok jeuet keu lawan, nyoe pat lawan nyoe, ha, ha. Bèk ngon manok, bak. Ya, neukalon li cupo sampéng rumoh. I ureuëng adée padé pih teungoh cah. Oh, mangat that peulara-peulara manok mantong. Padé gob abéh pajoh, bit hana utak ka peulara manok. Nyan ka karu dua geuh. Ka karu ureuëng adée padé ngon ureuëng peulara ma. Ujong geutamah mak sikrek alèh soe tamah hom. Meunyoe meunan, Meulayu uroe nyoe nyan ék nan taeu beuh. Maté lôn bèk kajak kah, maté kah hana kujak lôn. Nyan kalon mak. Ka putôh taloe nyang beurokon tameujok-jok kuah, ya. Nyan, maté kah bèk kajak, hana kujak lôn, maté lôn bèk kajak kah. Ka putôh taloe silaturahmi. Beudôh ureuëng po manok, geucok manok nyang ka patah gaki, nyang ka meukilah aki, ka capiek, neupeutamong u dalam, neupéh kunyét bacut, neupéh peue-peue nyang mungken, neupasang bak teuôt manok, neubalot ngon ija. Lhèe uroe ka jiplueng lagèe sot. Beudôh manok kaya maén lom manok rumoh beulah deh. Manok ureuëng meunoe ya irop, kaya maén ngon manok beulah deh rumoh. Kai mangan lam teuteuh nyang manok agam beulah noe kai. Manok inong, ha, kai maén lam dua kai. Manok lhèe uroe patah teuôt beudôh jak mangan lom, ka göt lam dua. Ureuëng po manok, ureuëng po padé ka putôh taloe silaturahmi. Soe göt manok ureuëng. Sama dengan leubeh tuha pikeran manok ngon pikeran geutanyoe. Maka mak bèk putôh-putôh taloe silaturah. Bék tameukoh-koh taloe silaturahmi mak ayah-ayah banmandum. Kemudian Nabi geupeusan bak geutanyoe mak bék putôh hubungan ngon gurée ateueh mak. Gurée tukang peubleuet mata aneuëk geuta. Hai mak, na deungoe mantong mak? Na teungeut na mantong mak? Mak ka teungeut neuh. Awai-awai tateungeut awak keumangan nyoe. Hék uroe mak ya. Hék meunoe ya. Mak neusaba siat jeuet mak. Mak, mak, neukalon keunoe neusaba lom mak jeuet. Tapeugah lom babeh meulayeue jeuet. Peupoh tapiôh mak karab teungoh 12. Poh 3 tapiôh jeuet. Ha, neusaba peupah beuh. Nyoe taneu soe nyang woe. Tawoe tarhom ngon boh u nyoe. Jeuet, jeuet tarhom ngon boh u nyoe. Bék, ilôn kurhom ngon boh u saboh wadah neurhom lôn ngon bloe kuah sidroe meuninggai pih ngon jeuet. Ah, boh ka keumbali lom. Mak, ayah-ayah banmandum, Nabi neuyue jaga para ulama. Al ulama warasatul anbiya. Uroe nyoe hana Nabi, kita tidak hidup semasa dengan Rasulullah. Tapi para ulama adalah penyambung tangan daripada Rasulullah. Maka mi jaga para-para ula. Bék neuteunak-teunak ula. Neukalon mak awak Aceh uroe nyoe keu nyan mak iteunak ulama ka nyoe. Nyoe mak lôn lakée meu'ah mak beuh. Ulama-ulama geutanyoe uroe nyoe iteunak. Na beungéh na mak? Abu geutanyoe di Mudi Mesra iteunak lé ureuëng kafé, iteunak lé ureuëng zalim mak. Para ulama-ulama geutanyoe menjadi serangan uroe nyoe oleh para-para munafiqun mak. Iteunak lewat media sosial. Dikheun beurangkapeue keu ulama mak. Meunyoe tanonton video nyan, hana rasa iba, hana rasa sayang kepada ulama yang uroe nyoe difitnah oleh para orang yang tidak bertanggung jawab, maka kita termasuk pendukung daripada nyan. Tateugal lek lom inan bak ata nyan, bak video nyan, galak keu model meunan. Nyoe mak geutanyoe teumasuk ureuëng nyang dukung keudaliman. Mak, ayah-ayah banmandum, gurée nyang neujaga beugét mak, hék that-that gurée bak neupeubeuet aneuëk geuta. Hék that-that gurée bak geupeubeuet aneuëk tanyoe. Neukalon mak masa jameun mak, taulang keu masa jameun mak, bacut jeuet mak. Taulang keu masa jameun. Tajak bak rumoh blah deh mak ikheun. Aléh ateueh baréh a, aléh iyup baréh i, aléh cukok baréh u, a, i, u. Ba ateueh baréh ba, ba iyup baréh bi, ba cukok baréh bu, ba, bi, bu. Nya kan? Tajak lam rumoh jih taweng lam tangen tajak. Di rumoh jih, aléh ateueh baréh a, nun ateueh baréh na, keuh pomin cukok baréh kum, anakum. Hana model-model nonton TV, hana model jameun mak. Tajak lam rumoh blah deh ka laén lom. Ka bismillahirrahmanirrahim. Karib bacut. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun. Ya, sampai habis. Tajak bak rumoh laén lom mak, ureuëng meurukon dari ngon mak jameun macam-macam kaya mak. Ha, ikheun jameun kalon mak rukon Islam. Ikheun aneuëk miet, ikheun peuduek aneuëk i sampéng neuh, na meulimong aneuëk droe ka hana aneuëk gob neupeuduek aneuëk i sampéng. Meunoe neupeurunoe. Rukon 13 neubagi lhée wahai taulan. Nyang phon até dua lidah keu lhée badan. Neudeungoe mak neupeurunoe sinyak rumoh. Di até seubut cit meuhimpon lhée peukara, nyang phon kasad dua ta'arat ta'yin tiga. Nyan watée takheun bahasa Aceh. Di lidah limong nyang phon takbir dua Fatihah, keu lhée tasyahud peuet seulaweuet saleuem sudah. Ka rukon kauli limong boh. Di badan tujoh nyang phon tadong dua tarukuk, keu lhée i'tidal, keu peuet sujud hati khusyuk, nyang keulimong duek antara dua sujud, nyang keunam duek di dalam tahiyat akhé, nyang keutujoh beumeuteurtib tapeubuet rukon watée tapeubuet, nyang keudua óh lheueh nyang phon watée. tapeubuet. Nyang keudua, óh lheueh nyang phon. Ka nyan mak, rata rumoh takalon bahagi. Uroe nyoe neukalon mak macam-macam, ah. Ban meugreb mak-mak, aneuk dara nyang poh 9 malam itamong lam kamba keuneuk jak éh mak beuh, lôn peubucok rahsia bacut mak beuh. Mak keunoe ngieng mak. Na aneuk dara tari rupa mak neujaga beugöt mak beuh. Nyan nyoe poh 9 malam itamong lam kamba mak nyan kon jak éh awak nyan. Nyan walau ngon silukum mak kon éh. An, i video call. Ha, nyan beuh. Neutrom pintoe kamba mak beuh. Neujaga sinyak beugöt mak. Bèk sampai ngon gara-gara awak nyan reuloh agama mi ayah-ayah banmandum. Kemudian, lheueh tajaga gurèe adoe meutuwah, mak meutuwah, tajaga ulama nyang na lam gampông geutanyoe. Maka geutanyoe keunoe ngieng mak, geuyue berbakti kepada ureueng. Mak, geuyue berbakti kepada ureueng chik. Ridha Allah fi ridha walidain. Ridha Allah tergantung dari ridha dua droe ureueng chik. Adoe meutuwah, lheueh gata taselesaikan takzim ngon gurèe, mak ngon ayah i rumoh bèk rhot ie mata adoe, hék that-that bak geupeusikula gata adoe meutuwah, hék that-that bak geupeubeuet gata adoe meutuwah, hék that-that geubi jajan keupada gata adoe meutuwah. Hana péng neumutang bak gob nyang aneuk beuna jajan. Maka jaga ureueng chik gata, bèk rhot ie mata ngon gara gata. Masa-masa roh udép, mak ngon yah gaséh beusaban. Dua-dua ureueng nyan hai sayang tapeumulia. Dua-dua ureueng nyan hai sayang tapeumulia. Lom mak, lom, lom. Meunyoe ka neuwoe keudeh u rahmatullah, tiep-tiep óh lheueh seumbahyang, bèk tuwoe takirém doa. Tiep-tiep óh lheueh seumbahyang, bèk tuwoe takirém doa. Na tom kirém doa keu mak? Uroe nyoe tanyoe ka jeuet keu mak gob. Jameun na mak teuh, mak nyang ka woe bak Tuhan, lakèe beuamphon dosa. Beuna taingat keu jasa dua ureueng nyan, ubeuet hai intan, tanyoe bak neupeulara. Beuna taingat keu jasa dua ureueng nyan, ubeuet hai intan, tanyoe bak neupeulara. Mulai-mulai lam kandong, hai sayang rab sithon timang, nyawöng-nyawöng taruhan, dipoma óh lahé gata. Mulai-mulai lam kandong, hai sayang rab sithon timang, nyawöng-nyawöng taruhan, dipoma óh lahé gata. Hék that-that mak neumandong keu nyan, mak. Ya, maka na weueh mak ipumoe lé aneuk neuh. Watèe rayeuk iteunak lé aneuk mak na sakét até neuh, mak. Sakét, maka tanyoe meunan cit ngon ureueng chik bèk meuseuôt sambot. Umu 7 thon, phon geuyue peubeuet muqaddam, neupeubeuet Al-Qur'an, tajwid deungon irama, neupeu-neupeu sikula. Bak SD sampoe trok glah nam, dudoe neusambong lheueh nyan SMP deungon SMA. Neupeukuliah ubak Fakultas Manyang, jurusan bidan, kantongan guru sikula, kadang-kadang di ayah meutuwah meurukok pih tan. Tapi meunyoe keu jajan, hantom neupeugah hana. Ayah geuék u gob, geujak tupah cah lampôh gob, geujak cangkui umong gob, nyang ka aneuk beuna watée lakée jajan. Kon ék nan mantong, óh rayeuk geupeukawen. Óh watée rayeuk lam keuneuk peutunangan deungon pilihan toh-toh nyang galak gata, hana-hana masalah. Mak ngon yah asai neuk seunang, walau-walau di gobnyan geupajoh bu deungon sira. Droe kadang-kadang ngon sira geupajoh bu nyang keu aneuk beuna. Maka mak, syedara lôn nyang meutuwah, geutanyoe nyang ka hana lé ureuëng chik, mohon doa keupada ureuëng chik lé seumbahyang sabe-sabe, kareuna dum ék hebat taibadat mak. Dum ék hebat tanyoe tabeurtafakur, taingat-ingat keu Allah, tapi meunyoe hana doa ureuëng chik, Allah neutulak ibadat geutanyoe mak. 5 minét teuk mak lôn peugah kisah bacut mak jeuet. Ék neusaba mantong mak? Ék neuduek mantong mak? Meutuwah. Mak, seorang Alkamah, orang yang dekat dengan Rasulullah. Alkamah itu orang yang tahu dengan Rasulullah. Pernah geuibadat bersama Rasulullah, pernah jamaah bersama Rasulullah. Alkamah hidup dalam keadaan gasien pada awalnya. Ibu Alkamah bukan orang sukses. Ibu Alkamah bukan orang hebat. Buet neupula-pula bayam, mak. Nyoe bahasa geutanyoe ureuëng. Neumeutani, mak. Umu Alkamah 18 thon, mak, lôn peugah. Ayah Alkamah neuwoe bak Allah. Tinggailah Alkamah deungon seorang bunda. Alkamah cukup neusayang keu mak. Watée beungoh mak neukalon Alkamah neugrak makanan neusuab bu keupada keu lam babah mak oleh Alkamah. Watée geubeudôh suboh geucupet mak na kuet boh putéh mak. Mak na sakét ulée mak, teuh lôn cupet ulée mak. Mak keunoe neuéh mak lam lumueng lôn. Dubnoe toe Alkamah deungon seorang ibu. Tapi kala Alkamah menikahi seorang gadis yang dia cintai, membuat Alkamah lupa dengan bundanya. Tuwoe neuh Alkamah keu mak. Hana teuingat lé neuh keu mak. Bahkan hantom neusaweue mak. Alkamah lheueh neumeukawen ngon sidroe ureuëng inong. Beudôh Alkamah beurangkat seuteulah ijab kabul beusama sang wanita. Ibunda Alkamah hidup seorang diri di rumah, sudah tua renta. Jalan sudah mulai bertatih. Bulée mata ka rhot ka krot, kulét sudah mulai keuripot. Ka mulai neu-eu mak neujak bacut-bacut hana lé teuga lagée broken. Neupreh aneuëk hantom pernah ijak saweue mak, ka sithon geumeukawen Alkamah hantom neujeungeuk mak. Seorang ibunda yang cinta dengan anaknya. Dia mencari tongkat sebagai pembantu di jalan. Neucok sikrek tongkat neutôb neujak bacut-bacut bak rumoh Alkamah. Kala ka trok bak rumoh Alkamah mak, neubi saleuem oleh bunda Alkamah. "Assalamualaikum." Alkamah ka kaya mak. Neukalon rot jeundela lé peurumoh Alkamah, neukalon na mak tuan i luwa rumoh. Beudôh peurumoh Alkamah dibuka pintoe mak. Watée dibuka pintoe, dipersilahkan Ibunda Alkamah tamong lam rumoh ateueh meja makan meunyoe bak surah uroe nyoe. Na padub-padub boh macam makanan ateueh hidang, ateueh meja makan nyan. Geutanyong lé Bunda Alkamah bak peurumoh Alkamah, "Wahai aneuëk, ho ka Alkamah?" Alkamah teungeut, beudôh ibunda, beudôh peurumoh Alkamah ijak pugoe neupeugah mak ka trok. Alkamah hana teuplôh mak watée trok mak keunoe rumoh. Hana teuplôh muka geuh. Di ateueh padub-padub boh hidangan. Kala bak watée nyan ikheun lé peurumoh Alkamah bak ibunda Alkamah, "Wahai mak," mak tuan bahasa geutanyoe, "neupajoh mak makanan nyang ka lheueh lôn hidang nyoe." Bak watée nyan peurumoh Alkamah sedang mengandung, sedang ngidam bahasa geutanyoe, teungoh mengandung. Na makanan nyang igalak oleh peurumoh Alkamah lam kawan nyan, nyang digalak sabe-sabe. Sehingga beudôh mak Alkamah geuneuk cok makanan nyang na di ateueh meja makan nyan nyang digalak keubeutulan oleh peurumoh Alkamah. Peue dikheun lé Alkamah bak mak? "Mak, bék neupajoh makanan nyan lé droen, Mak. Nyan peurumoh nyang paleng digalak lé peurumoh lôn. Nyan makanan nyang paleng dihawa lé peurumoh lôn. Idroen neupajoh makanan-makanan laén mantong." Weueh até mak Alkamah, pakon meunan aneuëk lôn. Jameun bék makanan lam babah isuet ipeuhab lôn. Uroe nyoe ka sithon hana pernah iwoe jak saweue lôn. Lôn jak bak rumoh, lôn jak meujamé bak aneuëk, pakon aneuëk tatham makanan nyang lôn hawa. Malée lôn aneuëk ngon peurumoh gata, rhot makanan bak jaroe ka tham lé kah keuneuk ap lam babah. Aneuëk pakon han kabi makanan nyang lôn pajoh sigoe eunteuk ka kuwoe, aneuëk hana treb lôn duek bak rumoh gata aneuëk meutuwah. Lam hati peurumoh, lam hati ibunda Alkamah. Neupeuduek makanan bak sot. Lheueh seuleusai pajoh makanan, hawa mak Alkamah geumeuduek-duek ngon aneuëk siat. Lagée jameun diurot boh putéh geuh sigohlom neujak bak buet. Diurot badan, dipeuabu, dipeucéb ié lé aneuëk hawa di masa-masa meunan ngon aneuëk. Tapi justru Alkamah meninggalkan rumah. Watée ka trok mak u rumoh beudôh Alkamah beurangkat ijak u keudè jak duek bak keudè kupi batang dayong. Weueh até. Iwoe Alkamah ka jula malam, mak Alkamah ka teungeut neugaroe-garoe pintée. Ya Allah, hawa that-that lôn meuduek-duek ngon aneuëk siat pakon iwée aneuëk meutuwah nyan. Singoh suboh lheueh seumayang suboh, neumeurumpok ngon meulintée, neulakée idhin lôn, lôn woe rumoh mantong. Beudôh mak Alkamah neutôb tungkat neuwoe. Mak weueh até, weueh até keu aneuëk. Hana treb lheueh keujadian nyan mak meutuwah, Alkamah mulai demam. Alkamah ka mulai sijuek siuem keunong peunyakét malaria, neupeulimbot lé peurumoh han paih ngon seulimot. Cukôp teubai ka ija limbot ileueng ateueh badan Alkamah. Tapi Alkamah mantong meupancot-pancot sijuek luar biasa mak. Dudoe seumaken uroe seumaken meutamah sakét Alkamah, bibi ka pucat Alkamah. Makanan hana lewat lé, mata ka mulai hitam hana deuh neukalon sapeue lé. Dudoe ka trok jatah Alkamah sakratul maut, ka na doa bahasa Aceh mak. Beudôh sahabat-sahabat Nabi jak saweue Alkamah. Seuraya watée jak saweue Alkamah neukalon Alkamah cukôp pucat, han lé jeuet geupeugah peue mak. Lam tika éh han ék lé geugrak droe, leumoh that-that. Watée neuéh ateueh tika ka santeut ngon tika, hana lé meuri badan pih jeuet that-that keu Alkamah. Babah Alkamah meugrak-grak lagée na reuncana geuneuk peugah sesuatu tapi tidak terungkap mak ayah banmandum. Neupeurubah ulée Abu Bakar bak punyueng Alkamah neusah. Alkamah, sahabat lôn, seutôt lôn Alkamah. La ilaha illallah. Pertama itu bit padahai Alkamah ahli zikir masa udeb. Ho nyang geujak neuputa-puta boh tasbih, neumeuratéb. Tapi watée sakratul maut dipeutalkin lé sahabat Rasulullah. La ilaha illallah. Itu bit dalam runggu Alkamah. Ah, ah, jeuet neukheun Alkamah. Beudôh Abu Bakar neubeudôh neuduek Umar bin Khattab neupeutalkin Alkamah meutuwah seutôt Alkamah su lôn. La ilaha illallah. Mantong lagée sot mi meutuwah. Ah, ah, itu bit lam runggu Alkamah. Ban peuet droe sahabat peutalkin Alkamah, Alkamah tidak mampu mengucapkan kalimat tauhid. Beudôh Abu Bakar, mak mi ayah-ayah banmandum jak bak rumoh Nabi. Peugah teuntang peurihal Alkamah. Beudôh Rasul neujak bak rumoh Alkamah. Mak kala ka trok Nabi bak rumoh Alkamah, neukalon Alkamah meumandang ié hata ilée, mak. Babah Alkamah lagée ureuëng geuneuungkapkan sesuatu, beudôh Nabi neusah bak punyueng Alkamah, Alkamah meutuwah. Neugeusuek bak ulée Alkamah, seutôt Alkamah, "La ilaha illallah." Peue teubiet lam runggu Alkamah? "Ah, ah, mi." Nabi itu bukan manusia biasa. Orang yang sangat hebat diutus oleh Allah. Bukan pang ulée sekedar manusia, tapi beliau juga pang ulée daripada seluruh para nabi-nabi. Tidak ada manusia semulia Rasul dari kalangan manapun. Seluruh makhluk paling mulia Nabi. Lam hadis kursi Allah neusampaikan, "Laulaka, laulaka ya Muhammad." Bukan karena gata sapeue hana lôn peugét. Tapi mak, sidroe aneuëk nyang teumeureuka ngon ureuëng chik, Rasul nyang tukang peutalkin, han asé neusambot suara nyan. Kalau Nabi nyang tukang peutalkin han ék meusambot suara, manusia yang mana lagi yang lebih suci daripada seorang Nabi? Nyoe dum dosa ngon ureuëng chik mak. Dudoe neuhôi peurumoh Alkamah oleh Rasulullah. "Wahai peurumoh Alkamah, peue teuma salah lakoe gata meutuwah? Ci pike-pike siat." "Hana ya Rasulullah, gobnyan geuseumayang jeumot tahajud, neupeubuet tasbeh, neupeubuet duha, neulakukan sunat mutlak, sabe-sabe neupeubuet." Dudoe bak neuingat-ingat, na rôh ié mata ureuëng chik ngon gara-gara Alkamah. Beudôh sahabat Nabi neujeumput ibunda Alkamah, memberitahu bahwa Alkamah dalam keadaan sakratul maut. Neukheun oleh Abu Bakar bak ibunda Alkamah, "Wahai bunda Alkamah, benar Alkamah itu anakmu?" Peue neujaweueb lé ibunda Alkamah, "Ya sahabat Rasul, Alkamah dulu memang putraku. Alkamah dulu belahan jiwaku. Tapi uroe nyoe Alkamah kon lé aneuëk lôn. Lôn hana lôn anggap lé Alkamah itu ada." Neukheun lé Abu Bakar bak ibunda Alkamah, "Wahai bunda Alkamah, neujak saweue Alkamah, Alkamah butuh maaf darimu." Neujaweueb lé bunda Alkamah, "Hana meuáh keu Alkamah, luka that-that até lôn. Peudeh that-that até lôn, hék that-that bak lôn peutimang Alkamah. Hana dianggap lôn ureuëng chik Alkamah nyan. Uroe nyoe ka putôh lôn ngon Alkamah." Beudôh Abu Bakar dan sahabat laén neuwoe neupeusampai bak Nabi meunan jawaban mak Alkamah. Dudoe neukheun oleh Rasul bak sahabat, "Sampaikan kepada ibunda Alkamah, kalau dia tidak mau datang, saya yang akan datang ke rumahnya menjemput ibunda Alkamah." Beudôh sahabat neujak neupeusampaikan lagée nyan. Peue neujaweueb lé ibunda Alkamah? "Meunyoe meunan neupeugah lé Rasulullah, maka lôn jak bak rumoh Alkamah. Tapi lôn jak nyoe kon karena sayang kepada Alkamah, tapi bentuk rasa patuh lôn kepada seorang utusan Allah." Beudôh ibunda Alkamah neumat tungkat neutôb neujak nyang didampingi oleh sahabat Nabi. Kala ka trok bak rumoh Alkamah mak, neudeungoe beugét mak, dum na teumeureuka deungon ureuëng chik. Kala ka trok ibunda Alkamah bak rumoh Alkamah, neupeusilahkan tamong, neukalon Alkamah dada ka meugrak-grak mak. Lidah ka teusut uluwa meulet-let, hanjeuet neukheun kalimah tauhid ibu mak. Padahai ka Alkamah ahli zikir, ahli ibadat. Dudoe neutanyong lé Nabi bak mak Alkamah, "Hai ibunda, benarkah ini anakmu Alkamah?" Peue neujaweueb lé ibunda Alkamah, "Bukan ya Rasul, Alkamah awai nyoe aneuëk lôn, uroe nyoe kon." "Pakon meunan neuakui hana neuakui nyan sibagai aneuëk ya Rasul? Peudeh that-that até lôn ya Rasul. Hék that-that bak lôn peutimang Alkamah. Watée lahé Alkamah, Alkamah bukan dalam keadaan normal. Iplah pruet lôn watée lahé Alkamah, tijôh darah lôn cukup jai. Alkamah lheueh lahé lam donya dia tidak sadarkan diri. Dia dalam keadaan pingsan, lôn ayôn-ayôn Alkamah kiban cara jibeuteubleuet. Rayeuk Alkamah seuusia deungon aneuëk-aneuëk nyang laén. Ka 2 thon umu Alkamah belum bisa berjalan. Setiap paginya, ya Rasulullah, lôn tarek-tarek ujong aki Alkamah, lôn urot-urot boh putéh Alkamah, lôn hue lam umbon bacut-bacut beutiga boh putéh Alkamah, mangat jeuet ijak watée rayeuk Alkamah nyan. Umu 7 thon Alkamah mantong manja jih aneuk saboh, ya Rasul, lôn gapiet Alkamah rot blaih wie, lôn mat cangkôi rot blaih uneuen, lôn mita nafakah keu Alkamah, ya Rasul, lôn theun deuk droe lôn peuampu keu Alkamah, hana lôn pakai pakaian barô droe, lôn peusok pakaian nyan keu Alkamah. Alkamah tapi watée rayeuk tuwoe keu lôn, ya Rasul, sakét that-that até lôn neumawa mak Alkamah. Dudoe watée ka lagée nyan, neutanyong lé Rasulullah bak ibunda Alkamah, "Meunyoe meunan lôn tanyong teureukali peue ka neupeumeu'ah keubalahan Alkamah?" Peue neujaweueb lé ibunda Alkamah, "Hana lôn peumeu'ah." Neukheun lé Nabi bak sahabat, "Hai sahabat lôn, tapeusapat banmandum kayée tatumpok inoe keurumoh nyoe." Neupeusaho banmandum kayu bakar neutumpok. Neujak mak Alkamah bak Rasulullah neutanyong, "Ya Rasul, keupeue kayée nyan le that-that neutumpok ka?" "Lôn neuteut tuboh Alkamah," neupeugah lé Rasul, "supaya Alkamah mangat teusuet nyawöng dan mudah-mudahan ngon tateut nyoe ubeuet ancaman di uroe akhirat singoh." Meuleuphop teuduek peurumoh ibunda Alkamah, "Ya Rasul, bék neuteut aneuk lôn, hai lôn kalon aneuk lôn tutong tuboh jih gohlom teusuet nyawöng. Bék neuteut aneuk lôn udeb-udeb, bék neuteut aneuk lôn, lôn beungéh keupada Alkamah, tapi mata nyoe hai dikalon bila aneuk meulawan lam apui tutong, hai lôn theun até, bék neuteut aneuk lôn." Neukalon mak. Han geubi teut. "Meunyoe neuteut jih neuteut tuboh lôn mantong, ya Rasulullah, bék keunong apui meubacut bak tuboh aneuk lôn." Seorang ibu masih sayang kepada anak, walau aneuk ipeumurka ureuëng cit. Dudoe mak ayah-ayah banmandum. "Meunyoe meunan hai bunda neupeumeu'ah desya Alkamah." Neuikrar lé mak Alkamah, "Ya Rasulullah, droeneuh menjadi saksi hari ini kesalahan Alkamah ka lôn peumeu'ah," neukheun lé mak Alkamah. Hana soe peutalkin, teugrak lidah Alkamah mak meukheun kalimat, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Mati Alkamah dalam keadaan husnul khatimah. Sahabat peutalkin, Nabi peutalkin, han meugrak lidah Alkamah. Tapi seorang bunda, dia bukan siapa-siapa, bukan ahli ibadat, kon ureuëng nyang toe deungon Allah, tapi karena lidahnya memaafkan seorang anak, meugrak lidah aneuk meukheun kalimat, "La ilaha illallah." Maka adoe meutuwah, aduen lôn nyang meubahagia. Ho nyang tajak gata adoe meutuwah, mak nyan nomor sa lam udeb geutanyoe. Bék sampoe lheueh tameukawen tuwoe teuh keu mak. Pageue rumoh mak ngon pageue rumoh tanyoe siceue, tapeugét rumoh lam tanoh mak teuh. Aneuk geutanyoe udeb lam lampôh ureuëng chik geutanyoe. Tapi geutanyoe, 'et nan rumoh ureuëng chik watée tajak dan hok meutayak saweue hana. Oh lôn teungku hana toe ngon mak, jiôh lôn mak tinggai di Aceh Pidie, lôn tinggai pat di Aceh Utara. Mak uroe nyoe geutanyoe na HP, tapakée HP nyan bak teumpat nyang jeuet keumaslahatan keu geutanyoe ureuëng Islam. Telepon mak, "Mak, assalamualaikum mak. Sehat mak? Kiban keuadaan mak? Peue neupajoh mak, na makanan mak i rumoh?" Tanyong bak ureuëng chik. Ureuëng chik geutanyoe hana geuhawa tapuwoe moto geutanyoe tajok keu gobnyan ban saboh. Walau jameun moto nyang geubloe lé gobnyan, hana geulakée balasan. Tapi paling tidak, cobalah geutanyoe sebagai seorang anak mengingat jasa-jasa seorang bunda. Mi ayah-ayah banmandum, meunyoe geutanyoe hana doá ureuëng chik, hana doá gurée, ho nyang tajak hana beureukat udeb deuh, maté kadang-kadang dalam keadaan su'ul khatimah, mati dalam keadaan tidak baik-baik saja mak. Maka lam udeb geutanyoe mak, pat mantong nyang taduek, pat mantong teumpat geutanyoe, doakan orang tuamu, ureuëng chik ka neuwoe bak Allah, maka lam setiap doa geutanyoe sebut nama mereka, mudah-mudahan geutanyoe termasuk dalam golongan aneuk yang bisa berbuat taat kepada orang tua dan takzim kepada seorang guru. Keumang bungong pineung. Watée ujeuen treun, keumang meususon, indah wareuna, hana guna takli neuk, talakée amphon saat poma treun dalam keurun da, han guna takli neuk, talakée amphon saat poma treun geutinggai donya. Bak saboh jamoe neuk poma meulet-let, bak saboh pijét poma meujaga, ban suum asoe neuk poma gata ka sakét. Ubat neupeujép deungon ie mata, ban suum asoe neuk gata ka sakét. Ubat neupeujép deungon ie mata. Malam hana geuéh ureuëng syiek geutanyoe. Teungoh-teungoh teungeut ka tatoh ék geutanyoe, beudôh geujak ngée bak kulah neurah ék. Neupantô seunalén nyang laén. 3 minét keumudian ka tatoh ék, ka tamoe lom beudôh neumé lom bak kulah neucucu geutanyoe teuntang dudoe keupasoe lam ija tumpée nyang laén. Malam hana teungeut, uroe neupeubuet-buet neubi makanan keupada geutanyoe. Maka adoe meutuwah, aduen meutuwah, ureuëng syiek adalah segala-galanya bagi geutanyoe. Saat ureuëng nyan ka neuwoe bak Allah, adoe meutuwah gata nyang tinggai lam dayah aneuk, pat mantong gata posisi taduek hana lôn tupat. Adoe meutuwah. Hana laén harapan ureuëng syiek ka geutitip gata bak dayah uroe nyoe. Beujeuet gata nyang seumanoe ureuëng syiek adoe meutuwah. Beujeuet gata nyang peukafan ureuëng syiek adoe meutuwah. Beujeuet gata nyang tukang seumbahyang nyang dong imum gata adoe meutuwah. Beujeuet gata nyang tukang peutreun ureuëng syiek teurakhir kali lam saboh teumpat nyang cukup jiôh deungon geutanyoe adoe meutuwah. Doa sidroe aneuk keutika iseumbahyang mak, iseumbahyang manyét ateueh ureuëng syiek, "Allahummaghfir laha," keu mak ai. "Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha." Doa seorang anak lebih mustajabah daripada doa seorang ulama nyang meudoa keu ureuëng syiek geutanyoe. Dumnoe tawoe doa geutanyoe aneuk. Hai mak, andai kata na trok ulama nyang tukang meudoa keu geutanyoe nyang ka tawoe bak Allah, doa itu tidak seberapa bila dibandingkan dengan seorang anak darah daging droe teuh nyang ileueng jaroe imeudoa keu geutanyoe keutika tawoe bak Allah. Maka mak uroe nyoe neupeuhabéh harta mak, lampôh pineung nyang ka habéh, lampôh blang nyang ka habéh, sawét meuhektar ka lheueh neupeubloe aneuk lam dayah mak, hana ceurita rugoe walau aneuk nyan hana malem. Glah geutanyoe deungon Allah, mi ayah-ayah banmandum. Maka óh tamaté, neupeugah oleh Abu Bakar dalam kitab Nasaihul Ibad, "Man dakhalal qabra bila zadin, faka'annama rakibar bahra bila safinah." Soe mantong nyang lôb lam kubu bila zadin, hana beukal, hana amalan, faka'annama rakibal bahra bila safinah, sama that-that lagée ureuëng bloh lam laôt bila safarin, hana kapai, hana peurahô, maka tenggelam dia dalam, tenggelam dalam laut. Sehebat apapun dia berenang, tidak mungkin dia bisa menyeberangi laut yang begitu luas. Maka mi ayah-ayah banmandum, rupa jih tawoe bak Allah, geutanyoe mak beuna takeubah lhée boh amalan nyang neupeusan lé Rasul lam saboh hadis, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa bi salasatin." Bila maté meuninggai sidroe-droe aneuëk Adam, cuma lhée boh amalan nyang hana putôh-putôh pahala, yang terus mengalir layak seperti air sungai yang tidak pernah berhenti. Apa amalan itu? Nyang peurtama, sadaqatin jariyatin, seudeukah jariyah. Simete tanoh mak, na roh tawakaf keu dayah. Saboh sak seumén mak, na roh bangunan geutanyoe, na roh seumén geutanyoe lam bangunan nyan mak. Saboh petak keramik mak, nyang tasumbang tawakaf keu dayah, itu menjadi amal jariyah keupada geutanyoe. Nyang keudua, wa ilmi yuntafa'u bih, ileumé nyang beumanfaat, lheueh ta-amai keudroe mak, hana aneuëk gob nyang jak jok beuet bak tanyoe, kita bukan alim. Ajarkan anak kita yang masih usia dini, mantong ubeuet, peurunoe Fatihah, supaya iseumayang ngon Fatihah geutanyoe, ibeuet deungon ileumé nyang na bak geutanyoe, hana mampu lé droe teuh tajok bak dayah-dayah terdekat nyang jih beujeuet keu buet. Kemudian nyang keulhée mak neupeusan lé Nabi, nyang han putôh-putôh amalan walau tanyoe ka tawoe bak Allah, yaitu wa waladin salihin, aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh lam agama, yang setiap harinya setelah selesai solat mendoakan bundanya, "Allahummaghfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira." Mudah-mudahan aneuëk-aneuëk lôn, adoe-adoe lôn nyang ka tinggai di dayah Babul Khairil Al-Aziziyah nyoe, aneuëk bék tapeubeu-beu droe bak tabeuet, takzim keu gurée aneuëk, geudhôt bék beungéh neuh, neuseupôt bék icah neuh. Meunan cit geutanyoe mak, ipuwoe leumbam bak gaki aneuëk, bék neuteunak teungku mak, gurée sedang mendidik aneuëk geutanyoe supaya kelak dia menjadi orang yang tahu dalam agama. Amin ya rabbal alamin. Sebagai kesimpulan haba mak bak malam nyoe bék lé neubeudôh sampai selesai doa, mangat sempurna ibadat geutanyoe bak malam nyoe. Mi ayah-ayah banmandum, yang pertama, kita hidup sebagai umat Nabi, ayo kita teladani akhlak Rasulullah. Rasulullah tidak pernah marah walaupun dikhianati, dizalimi oleh para umatnya, oleh para kaumnya, termasuk pamannya Abu Lahab dan Abu Jahal. Mereka mendustakan Nabi, mereka menzalimi Rasulullah. Tapi Rasulullah tidak pernah marah. Maka ikut lagée nyang neupeusan lé Nabi. Yang kedua, kita dalam Islam bukan saudara sekandung, bukan saudara senasab, tapi seluruh Islam, mukmin dan muslimat, banmandum nyang seiman dan seislam ngon geutanyoe. Nyan mandum saudara geutanyoe, termasuk nyang na di Palestin nyang jiôh deungon geutanyoe. Doakan mereka, kirimkan hadiah kepada mereka sebagai penghibur hidup mereka, bahwa kita sedang ada di posisi mereka, walau kita tidak berada di samping mereka. Kemudian yang ketiga, mi ayah-ayah banmandum, tanyoe lam udeb, hormati para ulama, para teungku-teungku nyang na lam dayah mak. Bék sampai keujadian nyang lagée lôn peugah di panton, dirhom tanoh ateueh balée aneuëk miet ék beuet, dirhom lumpur ateueh balée aneuëk miet ék beuet, supaya balée nyan beumaté, pimpinan dayah beuneuplueng dari gampông nyan, tujuan pelaku ini. Maka mi ayah-ayah banmandum, jadilah kita orang yang cinta dengan ulama. Jadilah kita sebagai orang pembela para ulama, karena Nabi neusayang kepada ulama, sehingga Nabi neukheun, "Al ulama warasatul anbiya." Kemudian nyang keupeuet mi ayah-ayah banmandum, adoe nyang meutuwah, takzim, berbakti kepada orang tua. Orang tua itu merupakan ladang ibadah kita. Kalau engkau mencari syurga, jangan ke Mekah, jangan ke Ka'bah, tapi syurga yang terdekat denganmu adalah orang tuamu. Adak berkali-kali ke Ka'bah, kita bersujud syukur di hadapan Ka'bah, meuulang-ulang kali idong nyoe teupeh deungon Hajar Aswad. Kalau orang tua tidak meridai kita, rô ié mata ureuëng chik dengan tingkah laku buet geutanyoe, Allah han akan geuteurimong taubat geutanyoe. Com bak Hajar Aswad, tuwah ureuëng chik, peuseunang até ureuëng chik, sehingga geutanyoe termasuk dalam golongan orang yang sukses dalam dunia, sukses pula di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hanya 'oh noe nyang dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakée meu'ah, ulôn tuan lakée meu'ah. Bila na salah, silap dan keliru haba ulôn tuan, na anggap kebodohan dari pribadi ulôn tuan sendiri. Bila memang menjadi ilmu dan manfaat, anggap kelebihan daripada gurée-gurée ulôn tuan dan titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.